Hello guys, anga dakgimin dingtangmancha ta·salo andake beta namnika. Da·orode angaba video-rangko upload ka·jajok, maina angni channel-ba ru·utaha, aro na·simang saobade angni gitrangko knana skiming senggiparang dongenaba donga, indiba ang gitrangko upload ka·na man·kuja, indiba gitrangde anga tariaha, indiba uarangko upload ka·na man·kuja, indiba da·salo chinga Bangladesh-chi re·enga, anga git mingsa tariaha, ua gitkon chinga Bangladesh-chi re·ange shooting ka·gen. Indakeming chinga Bangladesh-chi re·angnara mai mai dakna nanga, uni gimin anga na·simangna kan·dike anga aganatna namnika. Skangba Bangladesh-chi re·angna nangode skangba passport tarina nanggen. Ia, no? Uni gimin da·salo ia passport-ko man·aha. Ia niatbojok. Mo, passport man·aha. Indakeming chinga uan visa-ba chinga tarie man·aha. Ian visa-ba niatbojok. Ia, mo, na·simang mesokatenga ia visa. Bangladesh-ni sea mo ia visa. Indakeming chinga iako ra·e chinga sakgni da·salo Bangladesh-chi re·anggen. Uni gimin na·simang sakantian nisoaibojok. Chinga badia biaprango re·anggen aro bano bano chinga re·anggen, ukoba na·simangna chinga gimikkon mesokaigen. Uni gimin, hi guys, an·ching video-ko niangna. Hello guys, indakeming dingtangmancha dike da·o uiatna namnika, da·o chinga Shillong-oni re·chakataha, indakeming da·o chinga to skaha, aro indakeming ian chinga adasa chinga re·angenga mo. Uni gimin na·simangna anga mesokatna, niataibojok ne. Ia angni jonggipa Samuel. Hai, indakeming maidake nikajok na da·salara? Namen excited mo, da·sal ian skanggipa anga Bangladesh-chi re·angenga mo. Oke, oke. Ian Bangladesh-chi explore ka·enga. Uni gimin Bangladesh-chi explore ka·ani gimin angade kusi ong·e nika aro maike agangen mo. I'm very excited. Okay. Okay then. Ianoba. Tekmini aibojok gari bang·a. Ian aibojok ripengrang, ian bajar dam. Ian chinga da·o Tamabilchi re·angenga. Hai, na·simang niangaibo ne video-ko. Ian mo, Thamel Immigration Police Check Post. Maina iano re·bae gimikana Bangladesh-ni napna skang ianon check ka·na nangaro. Uni gimin na·simang nikangna man·gen. Aro ian India-cha gadoanggipa mo. Uni gimin iano line line joljol dake da·o re·angojokna. Uni gimino na·simang nikangna.